mwigo electrical engineering, asinsema ya cosmetology, ngwige libale hair dressing, mwigo mbabwate fashion design, ngwige libale food production yani cookery, na mwigo food and beverage production, mwigo mbabwate course ya driving, kuchasi bali bonsi baraganye kwegera kugenda Kigali. Samari atane ngoro kwa James Barare Nyakundi, principal ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College. College ito igere ya serikali bagosomya abana courses cy'obubundi asama ngane school fees ya serikali njayira netinse na kero mwana ko report ebese ikera abenga ya mokongeire nabo mwana goja neri abwate enke umwana nainde ngwancherware asabe kibase cya serikali akirido kuruka government scholarship eki abana bago apply ekikero umwana ule school ago apply onyora nekibese kine kikomokonya ase akomenya esandagira akogurwa na bintu binde biraganirwa ase school abana nkonyora bare constituency bursaries uno mubungo Kitutu Masaba constituency Honorable Clive Gisairo neruwete sana kokonya abana barukorwe constituency yaye nande nko bakanira arekero umwana nkonyora ari kibesa ekyo gosoma nande natotebetinga mwana ndo wense goche school apply loan nkonyorare karibu sana Kitutu Masaba elinde tuegero ubundi bachaga tokonya asama tukagocha biamon asamange nabo okubatalira ase skuru yiga kusi obakirisi ni gutrasi kiramba cyabo 0743480999 kusi 0782490068 ninjulero eyubwenyorero bumanyi ubumurago konye asubugima obumakiaya. Tariki na mirongo ebere na isano mutienye no yogatano mwaka no yogwechirubira mirongo ebere na itano nomo mwanchomo ligererinde no kwegena mbiyore ando siasole na gukwanire abo kwarigani ko nyora mangana maye kyonga chinsebere cyabona butiko eliterane sera sinyakunde asense milimenyero igare Wilson Makunda gosabire tuskare. Go chake kyonga chinsebere nigo mujumbe we county ya Nyamira homo ngina cherusha mumanye igagikere ebikoro by'ekisegi kigenka amone bikoro binde ebyo bikonerwa abana bake nabiga basubati kagukana somujega bwokubwato kamagendro inseye kigancha kyangafo mujego korekana sikinsemo kya kyabonyorwe bunge ya burabu umuske cherusha nigo aichane irenchere bikoro byo byabeire bikomente kana mono haime yorogongo ruagusi egentaganira abayibuli urenda abana babo nabiga bagambi ko basomo stali bosyo eliyo kugikere bikoro ebyo korwa ase binyoro muri kitopol kapokara norgotirwa sinchira yoboikira Yerushu yogendereria amagenderero inse yekiganje kigyanka vume ya county ya Nyamira uri dukurya rero atalire bunga ya burabu chinsaba kiricha kyabonyoru asabwa tokera chitimu aho igati ya kyabonyoru Women FC iri Teresi Football Club City Believe FC yagweta chera FC abonse baywa emipira amone uniform Oigo nzeye keganche kigabu nchiri ya mnyoko gendera gusira basae Yerushani gagendera ko bagakuba bwatokera boda boda balia abestage ya center iliye chinunda chichek echo kirabakonye wesira sebembe byabo Oigo Yerushani gagendera ko bagagusira ebyomba soko bwatokera chitenti berego cyase ebyombe kiriya kyanya keremera amona chinunda
ase babotekerwa chitent na wigo okore kuba chingo tu amarangeti Akuneke menye buya ekonya abantu kero kya maya na mabe asejetaria tata elio mwana nase ekyorere kiga omusubate Jerusha agenda kubaga kugikiria kisigi chigenga na bwo no kunererwa kwa bana abakena boigo na basubati. Wanataka nini? Kwa nini wanaua watoto wachanga? Kwa nini wamama wanauawa? Ninataka kuongea kama mama ambaye ametoka hapa Nyamira ya kwamba serikali yetu tunawaomba mutangaze femicide kuwa janga la Kenya yote mzima, kwa sababu kuna watu wengine ambao hawajali juu ya maisha ya wengine. Ishanika bwatanire bikore biga kubatekanamo na okonywa ebinyugwa ebibyabere bigusalia abange na wigo n'abantu wanja chinjira chabirecha bali moko ita abana baito abane bimwerere nasenye njomoko nyitinya sole mondore buyata gukora bintu biriya nasenye njomwatire kuriya tisama shetani aya mumenyete naro muntu utabwatyo ba shetani tago itamwana bande kamuranje nari gukura iga asenye chamangana yabeire sola band ono ayenko bwatore nande gokocha gokobe ukwana wigo nigagenda kubaga kubatu komoseme kuchasa abana bwesokia na nali bagenda kwetera ayanga bunaje kurwase nyurime eli banyara ko bagokonywa Jerusha wigo nigagenda kubaga kubabuli abagambiko bamaiso ili kulenda abana inchi kurwase binyurime ili gukora chimbo echiga kurwase ebinyoro mwangwanga tukurira bandaba batigana na abana baita abanyaruka batiga ko kosoto maisi abana baita abamura na abana baita bali mwasoma chisukuru watoto wetu ambao mnasoma katika mashule ukikuta kuna watu ambao wanataka kufanya radicalization kwenu kuambia tabia mbaya kitu ambacho hakitaweza kusaidia watu katika hii jamii yetu mtuambie sisi tuko tayari omwelio yeni go Jerusha nyole kyoreri yogwaka siasa yendo kurengana neraga ndeka bagagusingira nganera lichibu lirakonye kaunti Nyamira ase ogwikirana amagendero wikirano moroteneri charande morango mugabana kwa Nyamira tinkwa kele ndogerane moro kitakiano igorero ndaite mbasabe abantu baminto county ende Jones kobe county nande gokora buya ige gotako monto mongaine nando monto bwanje taba mumaite mokungu tabwati kabira urabate kabira omokungu rabate banyomba omokungu tanje tikira monto eginko reporter getaseni kyobonchete kyagatembe kurasinse chiga cha kyabonyaru meyebunga yega yaburabu account ne ya Nyamira inche gongoro kwa Polycarp okara Biamuno mulikito Polycarp okara asorobotiro munchumu likelera no tokosera liboli litikulera lero ine njira kitora nekibuna gukora tore hebikorwa bekisege chiegenka jiraki tora nekibuna gukora tore hebikorwa bekisege chiegenka sanga muna njugwetirasi namba yesimi ya 0726447367 yatambati Facebook na boigo YouTube ingendre gosoma ebiringiro byabo kero togochi gosoa ase umutimoko omoke asenchira yemo yokwagacha na boigo kini byegwa homo MCA wego diebeno homo Kesti Barika kubatira namone nyagitari ya Oasis nigo bahariganirie kiminano kyobosani gatie timu ya Shabana amo ne timu ya Banyaruka ya ibeno wote ase na boigo Shabana FC bagosirire amo ne timu ya Kabusi FC wego nigo litkeli nyagitari ya Oasis erachie kwena nobugweni bwabosagochi asaba nanchi asubano babuli wesoke asubunge niga yarachi okolekana chitariki umutinyi gose Jumapili umutinyi oiko umutinyi gatano nalimo bunenjere moyo kwene kibuna ayonsi ngochi wekirani gwaro muri kitu wikiri Tyson Manyara noroboti rwasenchira yobwikira ibeno chitalent nchiro nelinga kurma gabuntu are konyora muntu gutubwata koboko igara bana bagenda tambe lakini round ye asenje umugambere ga Steve twararenge bintu byajagire go chenchia
MCA wegodi ya Ibeno Steve Arika gakubwatana na amona enya gitaria Oasis abo bare ababwatani bashabana FC ase bolingo ri bwake bochenu nigo bariganirie engoyo yobosani egatie chitimu chonsi chia Shabana FC na boigo ne chitimu kurwa egodi Ibeno ayaiga nigo arakoreka chitariki isano na ibere chomotienyi ogatano na limo Etangoro Kevin Osemoswanya oyo mwa bakore kurunya gitari ya Oasis Bosongo yaro twachire geiga ko inspect egetieke kubatekana no mo robero itubwate twabangire mutuge gochokorekana date 7 of June 2026 kukwana magaga yo kuringoria egetie ekyu kya nyantorago ase chingo ye cyo chirabe MCA Steve Arika nigate babuna ekerenga nigokere kikokinia ebyewa ase wodi eyo na boigo warigania abantu bonsi banyare gwesokia litukerio ase abageni besiko barabe abanene kurwa FKF na inde babwate obumanyi obonke MCA wegodi Ibeno igonde no mogoko manene gwetera senya gitari ya Oasis nechetera entre medical camp komentana yo tulebobe timu ya Sabane chete nkuma buna igasari euroka yaro no ekale getieke gochiasa na bana ba Ibeno timu ya Baswati timu ya ba akibali abane basabana paka staff igo kero monto tu amwaliganiria iche na inde iga kero gochigocha no mupiro gocha korora tonyoro mogani bwesco koru Nairobi France Kimaso na rokale chief guest na Franklin Mieso na bakala bagani besco igo mangala siasa zitakirio gogochori mpira orualigwe ogende igekogera abuna bwa abantu basomerete igoro imipira bagocha gwadi baisa abana baito kandi torolenga abana baito mbara bakogenda training cy'umupira omonjoreria Aaron Kamau nigo agokigwa nekerengererio ekyo makori biashara kurwa Camel Park Mheshimiwa Arika ya motebi ngambu ya mono asenye nchikwanya lego to beka tubwatera nese kigosori chonsi chigo toka segetie kya nyanturako anamora oyo onyetenenete timu ya Banyaruka Ibeno nigo akwana buna nomogoko goche asare buna agoche kokosori amone timu ya Shabana Starlets yabereke gotira kurwa WNSL ocha KWPL akaba promising anaba bangire final abacha kanyore chance na bara obe oroki bona litukoli na lieli na ndali timu ende onsi mwalete Shabana Starlets timu ya bete promoted koru NSL ocha KPL inchuli tukelio toro umairu wetu alafu torolenga kia yanda kubwati Steve Ratemo nigo aruo koboria oche asaba gosoria bonsi baibeno banyare gokora omokia ituko elio gose onde na nyare koirwa kogosoria ase chitimu chinene cha Kenya ndaire ni Mheshimiwa wito biamono ngeringa oirire eri bageri gokwana n'abantu bamanyita mangano mupira biamono okwane nayo minto Francis Kimanzi oyore technical director department ya football Kenya Federation okwane nayo minto Franklin Mieso goalkeeping coach Harambee Starlets ige minute na Ulinzi Starlets ige minute nga chinyaro gachito litukerio chietome ekarabagwa kana Shabana Queens elinde bararango ngantonyoro yomo gosibabere baragenda se timu yaito ya Ulinzi Starlets ose Shabana yaito Kevin Osemoswanya no yomokurwa enya gitari ya Oasis nigo arwa okoboria goche asabanto bonsi baibeno na boigo ase binyoro byonsi binyetanaine itukeri baisoke gocha kurigereria chingoyo echio na boigo ase oyo igwete bobe omoberoye aisoke ase okolinkoriwa aigo bono ngo welcome once community at large erinde mochamo tusianese manganaya na inde monyaro gwasokia sobongeri tukeli mororokane sama roira iturarigereria na erinde monyaro gwenjoy na gusupport team cheto changa gaiga na boigo cha Shabana kulipotele gatembe che Wycliffe Tyson Manyara Biamuno murikicho Wycliffe Tyson Manyara soroboti uruo abarai nigo baikirana somo yega go kwigora magacho amaya yebira siasa skuru ya sekondari ya gitule hime ya sensi ebunge ya kitoto cha Cheno thime ye kaunti ya Kisii bakura no mokonyi bo murabi benso muske professor Kithure Kindiki ukwana chingege cho Kindiki niga kwane robu ya bwa masomo asabo kiwa mono chiga sichingia kubakonya nabo igwekirani chindot jabo asobugima asabego mujigo yikranwa mujumbe wenseme yo muske cha Faith Nyakunde ikobaygo hakwane robu ya bokubwatesi eserikali kwanekerigwa amagendero muri kito Daniel Runtiri arobotira senchira yobekira
Nase skuru ya secondary ya Gituri yogotoka sensi mya Kitutu Church North hase kaunti ya Kisii asedi tukuliaro mukonyi umurai wense musike Professor Kithure Kindiki ayigora bene ibirasi ebiya gachwa insi oburai bwe mujumbe wense meiga musike Jafeth Nyakundi mwiga gwegikirinwa na barai au kurwa gusi na muno bali bakubwatesia serikali ukwana chinga kecho Kindiki nigakwanira ubuya bugosira masomo oralia boigo bene gati yemerobrio babekire yogo chenchia na ukini skuriga ya sekondari. Tutajaribu tuwezavyo tufanye yale ambayo viongozi wenu wameuliza, na hata kuna mengine tutafanya ambayo hamjauliza. Ni fire si fire, ni noma si noma. Asese mwende musike Nyakundi nigarokyo mugokoe oteba getambo kirekiga ngechikokonya ase gukini birengo bya masomo ase Kitutu Church North engana boigo yagokerwa na barai bande. Shule hii nilipoingia hapa kando walikuwa wamejenga madarasa ya mabati kwa sababu darasa hazikuwa za kutosha, lakini mimi ni kupitia serikali kuu na zile pesa za CDF mnatupa, tukaamua kujenga hili jengo ambalo unaona siku ya leo, na tunakushukuru kwa kufungua jengo hili. Aba gusiba minto tigamba tebe kene kya mangana afadhali oliogokoa koboliogo semeria nje tingange tikorwane segi mochikorwani omwana omino morwani omwana omino lakini onyamoko berase abagentutu baminto moroche mokorete rwa magenderero gakikwera agabo ekiagara kerengaki ekaro mochumba korwo narimo gochaka koinyoro obe chebe tunomu yorenge na torozere tichipara nkimoganyerete moche weitia omumureri bambo karegaiga manyamo motebana kingabono ko bataliga ali moino tigato moseri agende esababu yoka manyanga moko mosereri ngoko batali moino gaiga ingo nyarekanere. Ninapenda kukumbusha watu wetu mara nyingi nikiwa hapa kuwa mimi nilipewa nafasi hii na Mheshimiwa Rais kwa sababu ya kazi ambayo nilimfanyia, na yeye akanitunuku na nafasi hii ya seneta mteule, na kwa sababu hiyo mimi namshukuru kwa kunipa nafasi hiyo ambayo imenipa sauti ya kupigania watu wetu pale kwenye bunge la Senate. Nikiwepo katika bunge la Senate tumesukuma sheria za wachuuzi wadogo wadogo kutembea Kisii na tembea sehemu zote, kwa sababu Wakisii watakukaribisha kwa sababu wao wanaleta maendeleo. Engana igoro yugosarwa ko mwana mwisike ogotachirwa ense nebekole byogoitwa kwa bana bake asichinchira chibututukano na muno asa matuka bwangoiga nigekyo giatebwa kobeke gocha asa borokiwa bagenderete na masomo okubolia kwabe kwa sababu watani kuligireria gukoro mochando iga Na bana bamura bakonya mbane kurongo munabona se jorogora abisinaro. There is a young boy, 5-year-old boy, who was sodomized, then killed. We want to ask this government and the people of the Republic of Kenya that this time round, there is an evil spirit which has come to Kenya. Our young people are being murdered, especially women and young girls. This is not going to be accepted by the women of Kenya, and I also know that even the men of Kenya cannot accept this. Nkurupa terega taseni kia getembe kurega Kitutu Church North ime kaunti ya Kisii eritera nengoro kwa Daniel Untiri Biamu mulikito Daniel Untiri hasa Robert Kihuru abarai honigo bagenderere kuikira chinkwa na jega tiabarai bali bakubatese serikali buna chikura chirebosyo tichiriko chikoba echo bwene no bwasyoku yo bwangaiga mukonyi bumurai bense Professor Kithure Kindiki yote runa chinkwane echo nigo chigo turubani omurembe na gosiria obwegenu asekyombe kyabacholi ne chimbe IBC ukwana chingi kicho Kindiki ni government buna mereme serikali egende tekora nerorekaine abakenya babwato bosibole bwogochora barai bwokugani kwabo. I want to say here, without fear of contradiction,
that President Ruto and the Kenya Kwanza administration believes in the rule of law, believes in democracy, believes in healthy competition, and we do not condone the language of election interference. Ourselves, we are products of a free and fair elections in 2022. Kama ile tume ya uchaguzi haikuwa na haki na uhuru, Rais Ruto na sisi zote hatungekuwa ofisini, kwa sababu serikali ambayo ilikuwa hapo haikuwa inaunga mkono William Ruto, haikuwa inatuunga mkono, lakini tume yetu ya uchaguzi ilikaa kidete na ikahakikisha kwamba vile wananchi wameamua, uamuzi wa wananchi haubatilishwi. Kwa hivyo sisi kama serikali tunaamini ya kwamba lazima uchaguzi ambao tunaenda mwaka ujao ukuwe wa uhuru na ukuwe wa haki na usiwe na mapendeleo. Uwe wewe ni mtu unasimama ukiwa kwa serikali ama kwa upinzani, lazima uamuzi wa wananchi uheshimiwe. And I want to say that President Ruto and all of us do not believe in interfering with democracy. We do not believe in election rigging. We stand for free, fair, transparent elections. Niseme nisiseme? Hakuna haja ati mtu wa kusema ati sijui kuna kura itaibiwa. Kura ibiwa kwa nini? Na sisi hatuna budi, tunajua tumefanya kazi nzuri. Kazi yetu itatutetea na tunaheshimu demokrasia. Matakwa ya wananchi ndio itaamua. Kazi ya kiongozi ndio itamtetea. Kwa hivyo mimi nauliza wenzangu, hiyo lugha tupunguze. Mambo ya kusema ya kwamba uchaguzi hautakuwa wa huru na haki ni mambo yasiyokubalika, na hiyo ni mambo ambayo yanaweza hatarisha usalama wa taifa letu. Mukonyi w'umurabense Professor Kithure Kindiki niga kwanire kati ya monchererie ayo bakorerense y'oburayi wa Kenya Kwanza na mono hase sekta y'ekisemi ukwana asomo gasolero ase skulu ya sekondari ya Geture ime ya Gitutu cha North County ya Kisii. Kindiki nchingeke icho niga kwanire gosemeri kwa yego tia sama tukalibosyo kubatikana n'umuki wa serikali ya bono ke magendro olikitodani runtiri na roboti rwasinchira yobwikira ukwa no mugasolero ase bunge ya Kitutu cha North ime county ya Kisii. Kindiki nigachinga kecho haine kebuna kurwa chinga ki basoa bisi sekta y'ikisemi yabere kegukinigwa na kugendera gukori buya asumukia bugwikirania chira balireta bakenya achinga kibalenge kuligia gosoa bisi. Tulikuta kulikuwa na uhaba wa walimu Kenya hii zaidi ya 1116. Wale walimu walikuwa wanahitajika, na tukasema katika manifesto yetu ya UDA tutaajiri hao walimu 1116 katika miaka yetu mitano ya kwanza. Niko hapa kuwatangazia hiyo ahadi tumetimiza, kwa sababu already mpaka saa hii tumeajiri walimu 1100 na mwezi ujao tutaajiri wengine 20,000 tufikishe walimu 1120 ambao wameajiriwa na serikali hii. Ritangani Kindiki nigakwanira gochakigwa kumuruguri muya wa masomo competence based education training osesibet uyura chikokonya aboroki gwa sokonyora chigasi magega yogokora masomo abo korenganirwa nechiro yabona iga Kenya na komenta buna ebintu binge bikoganirwa kuri asaba ibuli serikali yabere ge kubigora. Wakati rais ameapishwa kulikuwa na maswali mingi, wananchi na wazazi hawakuwa na uhakika na ule mtaala wa elimu ama curriculum ya CBC ambayo siku hizi tunaita CBET, competence based education and training curriculum. Watoto wengi hawakuwa watajua JSS itaenda wapi. Mambo mengi watoto walikuwa wanafahamishwa, wakienda nyumbani unaambiwa tengeneza gari, tengeneza meza, tengeneza baiskeli.
na mzazi anapewa mzigo mkubwa kila siku. Tukabadilisha hiyo utaratibu. Sasa hiyo mtaala wa elimu wa CBT sasa umenyooka na tuko na transition mpaka senior school ambayo inaendelea vizuri. Gatatu mokonyo iga umurai bwense nigakwanira ubuya bono burachiko bako bwatekana no guchakirwa kumurubulyo wa serikali wa mang'ana a prior learning asaba Kenya bange bagendete konyora bisero byabo byemiremo na kurigirirwa chichiro chichigasi unanonye tubacheti kirasi kwegera. Kama wewe ni fundi wa mbao, fundi wa mawe, fundi wa stima na unajua hiyo kazi lakini hauna certificate, tunakupeleka pale kwa polytechnic ama TTI kwa wiki 2, wiki 3. Tuna assess ujuzi wako, tunakupatia certificate kwa sababu uko na ujuzi, kile hauna ni certificate. Hakuna haja ya kuchukua 3 years ndio upate hiyo certificate. Tuko na recognition of prior learning, tuko na dual training policy program ambayo inahakikisha kwamba vijana wetu wanapata practical knowledge kabla ya kutoka katika chuo. Asomwego iga gati yaria umosike kindi kya kwanira numurobulyo bokugekwa chinguru cyomuriro hasi chinsemo kire numusunta iga Kenya numukya bogusukuma na korosya chipara chekerero hasi chinsemo au igati yayanda mange nkurubatire gatasene kya gatembe kurega se county ya Kisii retraining nguru kwa Daniel Untiri Biamno Molikito Daniel Untiri hasorobotiru yamateyamo kurwase Kenya rogia tente mehe gwode ya township bunge ya West Mugirange county ya Nyamira nigendete gwetera makumwa mange mono kubwatikana no kurwara ko mwaka James Masaki bimyaka 52 nene hoyibono iga omenye nyumba kubwatikana no buruhire bwekeka kimyaka 11 asiwikira boniga atanya gosoka isiko konyora omubaso kinga kechi yamatiyiga nigendete kurigyo bokonyi kurwa sabarai aboigo habare no moyo muya igemambya ya rero banyoro bokonyi wechi wheelchair koru asomu wakiri Filemoni Morara Apiemi yokurige kerogo kyobo senator wa Nyamira nyabo nigi amatiyiga yaganyiri bakonywe kibeselio wa kanali teniri nene elia nyagitali Molikito Fatiga Disemba roboti rwa senchira yobwikira uyo rwari tentata obiriga kurwara for 11 years okoro koririru implant inye hip joint bono twatumire binte binge twatigaire busa nase enkayo mugaka James Masaki kurwase kenyero kya tente oyo obeire gawetera ubokungwo bonene kubwatikana no buroire obwo bwabereire egurube enene ase ya mati ya yonsi nonye no kubobwenia buna akwerera Florence Masaki oyoro murugyoye aboigo Damaris Masaki omwana oye buna oburoire oboiga bwabairanirie maiga obeire gwetandika se miaka 11 obali rukane oetire nyagitari terinda nyare goteba ngaye oetire Nyamira Bosongo oetire baka Oasis yonsi baka bona chiteko enda se Victoria ti private no abwa bareretwe bono tabwati kogora gosokere chuma garusiwa tokwenda chinyagitari chinyinge buna bone twakorete Eldoret St. Luke Orthopedic and Trauma Hospital then ebiri ya nyagitari nero rire nene ekora mugako yobono iga usinyuru gutara no ari burire kurutuna twagachite yange 7 months tana kurumnyumba asoke bucha sumukaso tukaru 3 weeks ago nyagitari tana korra mugaso tana guska nonye nabo yamatiye nigo banyora omwenso ritiko lya rero maiga yokonyora obokonyi bwe wheelchair kurase omuwakiri Filemoni Morara Apiemi oyo okoriyo boseneta bwa Nyamira engana yamatiye iga bagokera nabona bakwerera enchire wheelchair iga irachiko bage komokonya omugaka James Masaki tugakwane so muisimigwo yo minto Filemoni Morara Apiemi kaki tu otoire wheelchair tuakire ngambu ya mono na ende buya mono etari kwaera bono tukariginga Nyasaye ngo tukonya ari turije wheelchair egere musoki kuri nyumba emorete isiko then tuka reach out ya Filemoni Apiemi bagatuigwa bagacha n'abanyigitari babo
bakarigereria umurwaire bakateba ni bwenereta wheelchair. Then I'm surprised, I'm so happy this morning twanyorire wheelchair bono mugaka na bagocha kurusi gunyumba ale tusiko anyore umugaso uyu bwe wheelchair igo tugwaka mbuya mono uyu mura PM twakire mbuya mono nere bunaga nitianyore kiru giki tiko monene na mutangani kiagero monene nere ukurwa aiga yamateye nigo bono besokire na gusaba abarai bande baiswana nigati erio bakonye umukie oyoiga asokwene kebona epili ya nyagitari ya kanirwe yomugako oyoiga erio anyore obobwenia. Okay, as a family bono igantu bwate oburemeru bwebiri ya nyagitari ira around $500,000 chiarenge 685 tugaka ni chinde bono igantu bwate sote chia 500 tugendere tugwakana lakini egento twarenge gosabaneke bono kaki twaremeru kibesa chiarenga batumikire nyagitari cyarire batarenge korora baminto muno yonde Steven Mugaka yabo yonde Nyaribo Tiuki kaki bacha kaki batororere yabo yonde Cherusa Mumanyi na barukende igaga kinintu kaki mbago tosira kaki bono we are appealing anyone yura atwaro moyo bugwanja atokonye namba yesim ere 0702 310 235 diete koleta Damaris Masaki. Ingo ripota regatembe koraiga sekinyoro kya tente eye gotoke meye ward ya township bunge ya West Mugirange county ya Nyamira inje Fatigad Isemba Fatigad Isemba asoro botiru Nsemo yabamenye korwa chinsemo chiungira ime yabokeira bunge ya North Mugirange county ya Nyamira nigo besokire na goteuna nigo babeire bakumbigwa asemero buri menge ya mugendro kati yabo abanaichi abange batabwati estima chipara chisarigete nabo igabangi nababoraka nigo bachandigete mono asebabwenete gokonywa ubatikana nigo baterubuna hebara chikurigerera biya umurayura chiego chorwa sekero kyobujumbe wa North Mugirange kerobo chori bu mwaka w'ikirubere 2025 oraike muri kitufatiga December na roboti rwa senchira yobwekira Igati abana inje kurwase nyumba ya ongera borabu ime ye ward ya Bokeira ebunge ya North Mugirango county ya Nyamira nigo besokirie na kwemurunganiria okombigwa kwa magenderero ao igati yabo okuborwa kuburendi ugutaborro West Masebinyoro ao chipara chingiya chiweteka igati yebinde nga Samuel ndawo gwora na sengi twachane kireme chande ye twabera na ireme chele ngakentambe chipara ntobwati chinyagetari ntobwati amariogo otochandikete abarwaire bachandikete mbego to amariogo bakonyora nigo bono twamuire nje tiri gotemeka nje no maremu simba around yeye yonde to kwando bora ona iga kakite boisa ini mborgo konya abana mborgo konyeka naro goteba iga onyakire omwesimiwa kaki omonto okonyira omwana kurikira omwana inero gokonya togoche paseri gaki paseri nchiyo daende linde abangi nababora kaigo bebire bali ko inyorwa abana chintakana nkinyoiri cyango yo mintoto chengera abana buchintakana kisome abangi nababora kabainyorwe okwana na bararia segikaro ekyo kyaragwa no yokabeiro mubunke o North Mugirango omoske Joseph Kyango Yombasa oyeboigo ogendrete korige obrai bwa North Mugirango abwase abamenya baiga ensemo yabo nigo baire chinga kyekyo na gutiana buna koika baje gukora amaunchorerio asekero gekyo ekero kyo bochorio bonene boraike tagabririo kechinkoro kwa yes kituo station kituo ni Ongera polling station. Lakini Ongera hapo tuachandikire. Tuko na shida mingi. Tumebaguliwa. Hakuna kitu mazuri ambayo tunapata huku. Kiangoi tunarudisha
kwa sababu mmoja mawili matatu ambaye Kiangoi alifanya inaonekana. Barabara alipasua mpaka Magoagoa inaonekana, ambapo saa hii inatakikana Kiangoi akikuwa kiongozi hata uisi itaisha. Wametusumbua na uisi wa ng'ombe. Hata jana mama mwingine aliwalikata ng'ombe wakapeleka, ng'ombe ilienda. Sasa tumekuwa bataka, tuko na mechando kabisa. Kwa hivyo tukisajaribu juu chini tupeleke Kiangoi sio Mombasa oine romungira umumura ko wataseke ase ndoto mugurango egente kikiaba girango to kwerani gaki miaka 47 nje na gusaba abarangi mura abakeira mumenyenga gaki miaka 47 gaki moto yetano yoka tuabaire buna abasibwa na intu gaki nabagirango njiringana linene na gusaba na intu gaki out of 47 gaki moto yetano yoka gaki era odiyeye toira ni omusimi wa Kiangoi atorosalia magenderero tosel kipara atoletere stima nebinto binde binga bitotabwati abagina muanchire igo abagaka na abagina muanchire igo Kiangoi ibweka igoro Ingo ripota Getembe koroiga sekenyoro kya Nyaobe ekyo kegotoke meya wodi ya Bokeira ebunge ya North Mugirange county ya Nyamira inje Fatigad Kisemba Mwancho murigelia soro bote ruru murigeto Fatigad Kisemba no togoswera umutimuko kolenda seliboli lili tukolia lero ine njira ki torene kibuna ngokora tole bikoro by'ekisegi kyegenka njira ki torene kibuna ngokora tole kisegi ekyegenka sanga muno njogetera ses number yesimu ya 0726447367 yatambe Facebook na baigo YouTube ngoirana inchiko yandra kusoma hebe hirengere bya gwetera senchira ere ndunge Nubatakorera kundi gwensi ebenkulie kwemekutano ukorere kugukwa kulie gukwinyuria kusemera igende yonsi oraganye erariwe mono Getembe FM your station nero iridiuka eyubwate signet ndi na wigo ensera kirege tangaza munintwe asirigulira mubuko twakirisi migwetera senamba 0741499726 Getembe FM asa matangazo ana olegene. Kila nafsi na itaonye ugo kwa kwaraliwe kwa anakwamboka okumu tuchane kuralia uko kwa anakwamboka okumu numurugi opita okumu nyakwara numwana unyagusirali uginya kundi na busuboli babwe Kageson Village ngina Melen kuro USA nyaboke Maube Charles kuro USA Makori kuro USA umbese kuro Kisi Diocese na nyagusira nyakwara ngina Biara David Simon Patricia Chos Lilian na Margaret niyo mwabobo na Lili Evans Mokeira na balinya gusira Nyamurambo Sigara Marikrina na Keboy mukamuru mwabo Juvenaris Christopher bakurwa Nyagaka bakurwa Ongeri babo Okumu babo Manyisa Peter na balinya gusira Martinus John na Ongeri bakamura bamwabo ngamona Mary na Francisca ngamati ya Nyagusira sister Christopher Teresa Pacifica Mariana Grace, Teresia, Serena, Agata na abande nyina muke Daniel Ochora kuro Kisi County Buto, George, Evans, Dennis, Magoma, Jared, Nyakundi kuro Breakdown Kimanga, Nyangori na abande ngorera sese Mangongo abali nyagusira Nyanchiri, Umbati na Paulo nyina kuro Besians, Okari, Immaculate, John, Lea, Nyagaka, Mishira, Joshua, Gaudensia, Carlton, Alphonsus, Paulo, Valentine, Valencia, Peter na bande
Minakurolia Boman, Shaka na Bande. Narusuwe Bosongo Alhamis, Sariki Emerongo Ibiri na Isatu Mutinyo Gatano, mwaka wa 2026, Asaburu na Koilua Ijumaa. Sariki Emerongo Ibiri na Kendo Mutinyo Gatano, mwaka wa 2026, Asinkaya ayo kutoka Bujura Village, Kiamwasi location, na Omega Noberegeti ya Kenya Bururu Nation. Kurugo kwa tuwa lile kwa ana kwa mboka ukumu. Kurachi studio cha Gatembe Television na Gatembe FM, tuatumira ngora na magombo, Nyasaye abali michio kichicho bakendu obanene. Kule ndiko tulikotoka, mavumbini tutarudi. Kwabiri gukorya road show track iyo bwate yugiriya iyo iratigwa mu musogo cyase abategereri ultimate road show track experience niyemo y'ubungenjo bunde kwabiri gukorya track yiga ya road show iyo rakorere product launch use emisangerekano ya gisiasa brand activation use emisangerekano ya cooperative egatiye road show chinde chinyinge bono nigo twakoretere track yibwate libagariya eyekerero nabwigo ebwate ebintu byonsi bya sound system eriyogiriya enigo liri ya kigima eriri cyujugire ligo kwana n'ekinguru nabwigo likira bantabange nigo babwate chi DJ Chanjere chi MC nabwigo track nabo kugitumika asobokorera live performance nigo tukurwa omukoreri wito chinsemo abuna bono Nairobi, Mombasa, Kisumu, Eldoret amuneji county chonsi emergency ya Kenya street ya goteka babuna street endeyonsi chingaki ubunjeli bwawe nebyasara byakinirwe aka esimu gwetera senamba 0704765412 nyora chitrake chiga eldio oikera bantabange. Karibu na inde homwanchomo ligerelia wabatani be sekta ye kawa kurase chi society je county ya Kisii ni gobanyora maigere igorojo burai obokarari nabo igochinchira cyo kurenda abana bake kurwa sobosumba okwana imeyo mubuganyo yomo himeyo mu kibosongo igomo bisadani kanichando ni gatero buna maigere ayo ni gara chikuba konya mono asube garuro kubolia go cha serikali ye county ya Kisii kubaterana nebyombe abunenchira yamoyo gukora bikoro byo byobosumba asabana. This is a project that is addressing issues around child labor in tea and coffee value chain here in Kenya. So the project basically works in 4 counties, Kisii, Kericho, Meru and Nyeri. So we've been here this past week with the cooperative officers who are trained as trainers of trainers on ILO various tools on cooperative, that is ThinkCoop, StartCoop and MyCoop. So these are tools that ILO is using globally to address issues around management and also how to strengthen our cooperatives, because in the tea and coffee value chain cooperatives play a very important role. Maishani mwangu sikuwa najua ya kwamba hata kupea mtoto kahawa kupeleka society hiyo ni child labor, sikuwa najua kabisa, lakini hili shirika limenifundisha. Saa hizi nikitoka hapa nitaenda kuwa mwalimu kwa kina mama wengine zaidi. Tena na wao wakipita nitashika mama nimpeleke kwa chifu nieleze chifu juu ya child labor aelewe. We hope that this kind of exercise will help to eliminate child labor in the coffee and tea cooperatives in the Kisii County. Ideally, we've had issues with the cooperatives in Kisii County, but I think this kind of exercise, it will open our eyes. Here we've been here for a whole week to train a section of farmers, especially the board members and the secretary managers, on ILO tools, that the tools that actually assist the cooperatives to run, and that is ThinkCoop, StartCoop and MyCoop. Mokonyi humurabi kyama yechubire Dr. Fred Matiang'i igamo chiria serikali kubwatikana n'obukolero bube kuchya saba na nchi okwana somo sangerekano bwe kyama ya Jubilee hase county ya Kiambu
Musike Matiang'i nigaruru kuboria gochia sabarai gochamo na gukwana nilio gilimo asobuya bumwananchi. Matiang'i nigarire ira yogochikoleta monchiririo burai onyogo chika chorwa buno murai bensa sobachorio bonene umwaka w'echirubere 2025. Nchi yetu hii imefika mahali tuliko sasa 63 years after independence. We want to build a united country. Na tufuate yale ambayo tumeelezwa na viongozi wetu kwenda mbele. Hatutaki kugawanya nchi yetu. Hadharani mchana mtu kwanza kuzungumza maneno eti huwezi kukubali kwa Kikuyu, huwezi kukubali kabila hii, huwezi kukubali. Shida ya nchi yetu sio shida ya Wakikuyu ama shida ya Wajaluo ama shida ya Wakamba ama shida ya Wakisii. Shida tuko nayo ni shida ya wananchi wote wa Kenya. Na kama kazi imewashinda, kila mtu anaona kazi imewashinda. Isiwe ni kusingizia region moja ama kabila moja Kenya hii. Kila usiku mchana ni kulaumu watu. Na watu wakishindwa kazi wanaendea namna hiyo. Blaming other people, excuses kila siku. Lisemekana tulianza empty coffers, sijui nini inafanyika, sijui nini kila mwaka. Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako sisi tutakuwa na mkutano na viongozi hawa. Hata hii maneno ya kuangazia finance bill 2026, we will have a seminar ya chama. Tuende through the bill, viongozi wetu wote, wale mashinani na wale wengine, waelewe kwamba wakati tunasema la, ni kwa nini tunasema hivyo. Na pia tutoe mapendekezo yetu, because we are not just a party, we are a group of people who are interested in the best for the country that we live in. So we'll make our proposals also in the hope and respect that the structures of government we have in place will respect those proposals. Because mambo mengine ambayo yako hapo, it's untenable. Our country cannot go on in that kind of manner. Lakini mwishowe nawaomba ndugu zangu na dada, leo nimejivunia kabisa tena zaidi kuwa hapa Kiambu, kwa sababu ushujaa ule nimeona hapa, kama Ikonya amezungumza hapa na principal chief na hawa mama wamezungumza hapa, Mama Choice, kwamba tunampenda rais wetu na tutakaa hapa tuendelee mbele na rais wetu, tukiendelea mbele kujenga chama chetu. Tukae hivyo, tukae na umoja na heshima kwa wale wengine ambao tuko nao katika siasa, vile vyama vingine. Tunazungumza polepole na tunakaa kwa heshima. Sisi hatuna matusi. Rais wetu ambao ni kiongozi wetu wa chama ni kielelezo kamili vile siasa inapaswa kufanywa, na ametueleza na ametuamurisha tufanye kazi kwa njia ya kuweka nchi yetu pamoja. Our stability and the progress of our country is more important than us as individuals. Na hivyo ndivyo tutaenda, Mheshimiwa Rais. Kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu, I promise you I will step up to the responsibility. I will carry your hope and expectation faithfully. I will carry your character and your aspiration that all of you people, led by our president, want a peaceful and well-managed country. And I will humbly, very, very humbly, work with everybody, all our brothers and sisters in all formations in this country, whether they are in united opposition, Linda Mwananchi, na wale wengine wote. I will sit with all my brothers and sisters, provided we are traveling one direction to save this country from the madness that we are seeing. Oyo lingo murai bense hoyibo igoro murai bikyama gya Jubilee Homosike Uhuru Kenyatta igagenderere komochi hega chinkwana chabarai ekyo kyarolekanire ko babagabana nyenchi asokerengo kibugesuku ukwana yime ya Kiambu asigikaro gya Jubilee Homosike Uhuru nigaruro kubolia gochya serikali kuligerelia na kuigwa maganio ya wananchi. Hii sio mara yetu ya kwanza kuona viongozi wakiongea mambo machafu ya kulete vurugu. Na ya mwisho tuliyaona mwaka wa 2007. Tusifikiria kwamba hiyo mambo ilianza hapo hapo. Ilianza kwa maneno kama haya ambao watu wanaongea. Na waomba viongozi wa serikali, naomba viongozi wa usalama wa nchi hii yetu ya Kenya, kama kwa ukweli mnapenda nchi yetu, msiruhusu mambo haya yaendelee. Mukitaka wema na amani ya nchi, viongozi wauze sera. Uza sera. Na mimi nawauliza, hata nyinyi kama wana Jubilee, tuuze sera. Tuuze yale ambaye tunataka kutendea wananchi.
na tusibague wananchi. Tuuze sera zetu, kazi yetu, kwa sababu unashindwa. Haihitaji mtu awe ni mwerefu sana kujua shida iko wapi. Kusema ya kwamba ati watu wakiwa na hii na hii na hii, kwa nini hawakufanya? Hapana. Kila wakati na wakati yake. Sisi tumeenda, nyinyi ndio mpo. Sisi tulijaribu kwa vile tuliweza. Nyinyi pia deal with the issue. Na issue ni simple. Wenzangu, issue ni simple. Watu wanapiga kelele kwa sababu wanasema, jameni, mimi ni mtu ambaye mshahara wangu kwa mwezi ni shilingi 20,000. Hiyo 20,800 inaenda kwa petroli peke yake, kwa matatu kuenda na kurudi nyumbani. 12,000 inaenda kwa nyumba ambaye nimekodesha. Nimebaki na 2,000 ya kulisha watoto wangu na kuwapeleka shule. Hiyo ndio shida. Ongelesha shida, hapana ongea mambo ya kabila na ya nini. Talirimo na talikabere na taligatatu asiaberege gukorekana ase bikorwa by'obulendu gusumbulendu bw'omurai bense warorekanire ko basabe yarorekanite hase omurai omukuru bwense Nyagosira Jomo Kenyatta yarorekanite hase omurai omukuru Nyagosira Daniel Moi ase Mwai Kibaki ebikorwa bune biga TV yarorekanite abaigo hase oyorengo omurai bwense Uhuru Kenyatta titwarucha yaiga omurai bwense omusike William Ruto igo twabire tokwenekia abananchi kurwa somuganda abaigo bakumwikang'e chingaki akorwa tupa yaye no nyamagega yokubekerwa oburendi obutindi bakatokarorwa asako mochwege koruto chingaki arenge gukwanira abananchi asensemo ya Kiancha ime ye kaunti ya Migori mwaka w'ekirugero 2025 ine ingoyo iga orarire kubwatikana nemirimo yaye asege korukia bongeiga nigo kenegetigwa ase kaunti ya Kilifi ne korukia betege kweneke gobongoiga asiairirete amonchererie yoburendi omurai bwense gokorekana. Yes. Huyo kijana hana shida. Nafikiri amejifunza kutoka Fikirini Jacobs kwamba nafasi ikipatikana asiipoteze. So huyo kijana wachana yeye nitamshughulikia baadaye. Huyo ni kijana mzuri. Habari yako boss? Wachana na yeye. Unaitwa nani? Jeremiah. Utangoja kidogo. Wacha nimalizane na hawa. Keti pale. Tashughulika na wewe. Kwanza tupunguze gharama ya ko bwatikana n'ebikorwa ebyo yorengo mokonyi bw'omurai bwense Rigathi Gachagua igaruka kubolia gocha omugwaziri bw'obulendi bw'emeke Bichumba Murkomen amono mwene Inspector General bw'abanyanyembo Douglas Kancha gwetie emirimo asokorekana gusinywa kubeka obulendi bw'omurai bwense omusike William Ruto. Gachagua nigo baigo amochire omurai bwense omusike William Ruto gusinywa gwekirania obukarori bwaye buno omurai. We ask him, William Ruto, you have been unable to get anything right in this country. In the economy, you have failed. Education, you have failed. Health, you have failed. Investment, you have failed. You can't get anything right, including your own security as a person. That's the question we are asking. In May 2025, William Ruto narrowly escaped a shoe aimed at his head, which he blocked with his hand in Migori. In Soweto, Kibra, on 28th April 2026, a flying bottle of water was hurled at the president by a surging crowd. 6th February 2026, another young man ran to him in Mombasa. His whole security, the inner cordon, the outer cordon, the whole security architecture around the president yesterday was caught flat-footed. The same happened again in Wajir. And people are asking, if the president of Kenya is not safe, who is safe? I'm wondering, the presidential escort unit is a demoralized lot.
It is demoralized because one, Kipchumba Murkomen, Eliud Langat, and the immediate escort commander, Mayu, have ethnicized that unit. Nearly all officers are from one community where the president comes from. Much as I don't like William Ruto, much as I have a big problem with the way he has been managed this country, I want William Ruto safe because it's important for the stability of this country. I want to have a chance to defeat William Ruto next year in an election. Sarabachuru manchomo kilia nongwe kero mwelio ba mangana maya ye kionga chinsebire chabana patiko kurende chikoraga chinsenya ningira nankumanya senchira yo boikirano litrana isare sinyakunde sensemeli merolio igalenge Wilson Makuri magega hichi kamera igalenge Wilfred Matundra ayone kichibicha namulio ya guchira senchira yo boikirano igakoroku DJ Atsani nagusabiro twarubulikilia bore obuya Baraka ninjo, ninjo rembe, ninjo dorome, mangana man, bangina ninjo. Kinaliso tana konyoroye, agoja gutwara bwoya abwo, amorose ligesaku, eliegera cha gutaru na bana. Ndaguchine liso. Kwali liyo mboko bare ko eru muntu chikuliwa uritaise ni. Uritaise. Ngakyo na uchine liso ngakari nkeyo. Muchina liso tana konyoroye, amorose ligesaku, acha gutaru na bana. Kuna kuchini inomo uswati yo ikwale ta oyo kente ikwale te kenyantenge kyo kenyambare ikwale ta kitika kegende kenyambaranga kei mochina liso ta na konyoroye agucha komorose liso ko kabonera torwe abainani mbarabi abainani mbali to tararo bali tare iguru na abainani bali enda ntoko bamanya bakaliri nani kieko na numu kusia tena kalibika muti kalibainani tali bali bakaroza na ime bali bona batarayiborwa nabo bayinani nabo boneke usikirego kalibike inenkwanira umugusi atebete tiagono kwa muri kindagere cyo bwatu kwana okulibyo kozina kalimo kwa bwatu kwa butoro kwa ntomo yuzo bana mbaro Baraka ninjo, ninjo rembe, ninjo dorome, mangana man, bangina ninjo.